Hot off of the press. Well, mi people, mi here fi drop the real news, yuh know. News, reviews, everything inna one right deh so, right there, mi people. So all mi want unu fi do is like up the video, share out the video, subscribe to my channel, mi people. And if you're new to my channel, welcome. Let's get right into it. A corrupt government cannot liberate the people. If the head of the stream is corrupt, the entire river will be also. A blessed Sunday morning to you, my wisdom warriors. Wagwan, wagwan. I hope you guys are in good spirit. Well, a 4-year-old who was one of two pillions on a motorcycle died in a collision in Negril, Westmoreland on Friday. According to a police report, seven people have died in motor vehicle crashes since the start of December. Two less than for the comparative record last year. So, my wisdom warriors, unu see what is going on? A 4-year-old killed, two injured in crash in Negril. Bwoy, it is sad. A pure accident a gwaan. Pure accident a gwaan. Unu haffi tek time pon the road, yuh know. Unu haffi tek time pon the road. Unu haffi tek time ride. Unu haffi tek time drive pon the road. What is going on? What is going on, Jamaica? A pure accident a gwaan, yuh know. Pure accident, and unu nah easy pon the road. No matter how mi come and encourage unu, easy pon the road. Tek it easy, man. Tek it easy. Jah know, I really feel sorry fi the likkle 4-year-old pickney. Mi nah tell unu no lie. I really, really feel sorry fi that 4-year-old. My wisdom warriors, I just want to say rest in peace, and my condolence goes out to the family. It has come to my attention, my wisdom warriors, that a well-known TikToker goes by the name of Naya has been killed while he was streaming on live. Unu hear weh mi seh, my wisdom warriors? Unu hear what I just said? A well-known TikToker goes by the name of Naya has been killed on his live. My wisdom warriors, take a look at this. Only a doctor can pronounce a man dead. All if you're 14 and you look so rough as you as big, man, you can get gunshot. Well, all you, mi nuh care if you a 9. Gunshot inna your bloodclaat. Let's go. Man sound like a waste man. A Sav-la-Mar fool come from, yuh know, a lie. No. Nuh deal with country badness. Mi live close to you, motherfucker. See? You nah run the file. And you seh you a killer. Mi never tell you that. Cannot talk. Only a doctor can pronounce a man dead. All if you're 14 and you look so rough. So, my wisdom warriors, unu see wah gwaan? Unu see what is going on? I can't show the picture, my people, over here because unu know seh mi haffi follow community guidelines, alright? Unu know how the thing set already. But seriously, on a serious note, my wisdom warriors, a lot of TikTokers are dead. You get me? Bwoy, mi nuh know wah go down. Mi nuh know wah go down. And yuh know seh a other day a pastor pray fi da youth yah. Yeah, a other day a pastor pray fi da youth yah. So, unu just listen to this. Father, we decree and we declare it done even now tonight. Even now, God, I stop the hands of the adversary. I don't know why I keep seeing a boy with a gun pon him waist. But Holy Spirit of the living God, I stop the hand of the adversary. Father, make him see dem before dem see him, God, tonight. Ola baska bundaya. Lende kosanda rabasataya. Hey, koshakurubo sataya banda. We say we pull it down to Holy Ghost. Music, I don't know what is connected with music, but I've seen studio. Holy Ghost. Oh, Rabasha. Makutu shataya. Eke korobo sataya. We say we pull it down now, God. from off a him even now, God. And Lord God, tonight, let your spirit be evidence tonight on this platform, God. Oh God, Amahaya, Shakukele Mahaya, Yeke Muskanda Rabasataya. Father. So my wisdom warriors, unu hear di pastor a pray fi him? Unu hear di pastor a pray fi him? But guess what? Di pastor was saying, yuh know, I heard di pastor seh he never accept di prayer. Di pastor seh him never accept di prayer. Cause mi see one other screen record weh him seh, weh she seh him never accept di prayer. And she see it coming. Yuh understand mi? But unu tell mi weh unu think about dis yah, man, because a some serious things a gwaan, yuh know. But mi people, unu tell mi weh unu think yah, man. Put unu honest opinion inna di comment section. Hear dis. Yeah, mi need clarity pon dis, people, people. Mi son go Avondale Prep. Avondale Prep, yuh dirty, wicked principal. Memba, yuh see weh unu a infiltrate inna di pickney dem? Avondale Prep people, unu nuh send unu pickney deh. Is a battyman school. Dem have all pon di guest bathroom, transgender, half man and half woman. Mi nuh business bout batty works, yuh know. Unu waan do unu batty works, unu keep it to unuself. Don't bring it inna my household. And to da wicked principal and grade 4 teacher weh name Tough. Mi mek unu know dis. Mi a nuh di right mother. Mi son a use di bathroom. And school just start, yuh know, people. And listen dis. Di likkle bwoy a use di bathroom. And likkle bwoy open door pon him, stand up and watch him a pee-pee. What kinda battyman act dat? When mi son go to di teacher, Miss Tough, she a go tell him seh him complain too much. Right? Mi turn to him. My wisdom warriors, unu see what is going on? Unu see seh di parents dem nuh happy wid dis gay agenda weh Andrew Holness a push inna di school dem. Unu see what is going on? But di Labourite dem alright wid it, yuh know. Dem alright wid it. And dem a mek it look like a PNP a dis and PNP a dat. Eh? When dem know seh Andrew Holness sign di Samoa agreement. Yuh can imagine? Can you imagine what is going on in the schools? I seh, "Papa, maybe a some misunderstanding. I must know dem nuh know yuh in deh, cause must." Now yesterday again, mi son come tell mi seh another pickney come do it and stand up and look. A battyman action. And now when mi a talk, mi call di teacher one on one. She nuh waan hear weh mi a seh. She a run mi down like Usain Bolt and Shelly-Ann Fraser. Mi nuh do track and field. Mi waan she understand dis. Mi go up a di school while ago because di principal remarks is she expelling my child. She nuh haffi expel him. Mi done a tek him from yuh institution because there is no way yuh can have a institution wid half man and half woman a depict transgenderism. Mi bring a bwoy pickney outta my pum pum. Mi never bring no gyal. And dem nah go change my pickney inna weh dem waan infiltrate. If unu have battyism and y'all swim around, shark, fish, keep it, I don't care. Don't bring it to my child inna him household. This is Homosexual Invasion Act pon my pickney. And when mi talk di principal while ago, mi just a come from di school, a go tell mi seh mi must calm down. I must calm down when my child privacy is being invaded at the Avondale Preparatory School, where every minute dem raise dem school fee and your child is not protected there. Mi cyaan have mi pickney inna institution weh mi cyaan vocal my opinion. Bwoy supposed to a look pon my pickney inna bathroom. And when mi talk, yuh a go seh yuh a go expel my pickney. To yuh, Miss Principal, a di wrong mother yuh a ramp wid. Nuh ramp wid mi and my pickney wid yuh battyism. If yuh son inna di school and yuh daughter a lesbian and battyman, a fi unu business dat. Don't bring it to my kid. Because unu a some diplomatic hypocrite and wicked. These are the message unu a infiltrate inna di younger generation mind. Why is it yuh have a guest bathroom? And when I said it to her, the principal remarks is, "Oh, it's the guest, it's for the guest." So di children dem nuh deh pon di compound and see weh yuh put up pon di guest bathroom. Weh yuh a do wid half man and half woman? When from mi born till now, a my great great grandparents dem, a two sex mi know, male or female. A dem cause confusion inna di pickney dem head. Avondale Preparatory, if unu nuh want unu pickney come get attacked by battyman pickney dem weh up deh, don't send dem there. Avondale Prep, don't send unu pickney deh if unu fraid a homosexual act. Because dem a train di pickney dem fi turn certified battyman. And di principal, she nuh do nothing about it. And my child is being targeted. And dis a gwaan too long since September start. Mi nah go mek a third act happen. Because nobody nah pick it up inna hand. When my pickney do rudeness a dem school, dem call and dem complain. If him rail down pon di railing weh bwoy pickney woulda do, typical behavior, dem complain. So now, when him a be attack or harass by these other students who nuh have no home training fi know seh yuh nuh pull bathroom door pon di same sex, not even di opposite. Nobody a pull bathroom door pon and a look pon. A wah unu waan see? What kinda home bringing unu seh unu a bring up unu pickney? And most a unu who send unu pickney deh a lawyer, doctor, police and dem deh. Mi nuh fraid a nobody when unu a step over boundaries inna my household. Keep unu homosexualism to unuself. Homosexuality and unu battyman ting, unu shark, unu swim around, nuh bring it to my pickney. Cause mi is a mad motherfucking mother when it come to dat. Don't bring dat to my child. Di principal a Avondale Prep, stop infiltrate battymanism to di pickney dem. Yuh is a wicked bitch. Yuh is a wicked bitch. And mi a tell yuh seh God know why mi haffi tek my pickney from dat institution. She a go talk bout expel. Expel her ass. Mi done tek mi pickney deh. From deh. Wicked woman, hypocrite, all stigmatization. When mi child just get inna di school, she a go come to mi pickney and ask him seh, oh, she never know seh a downtown him come from. What kinda stigma dat as a principal? Mi tell unu dis, people. Mi grow inna a house weh mi fear God. Inna di Bible, it tell yuh, when a man lie wid a man, him fi surely put to death. Mi nah go be di one fi kill nobody unless dem step over my boundary. I will definitely tek off a head fi my pickney. So yuh see, before it reach dat stage, di third time nah go nice. Two time inna 1 month, and di principal nor di teacher don't address it. Teacher a tell him fi siddung, him complain too much. New gyal tough, weh nuh know nothing. New gyal weh just come a di school. Mi a nuh di right somebody. So yuh see, fi mi and unu avoid di problem, just mek mi child leave unu institution, cause unu a collect dis bag a money fi nothing. Unu a collect dis bag a money fi nothing. Cause unu a bring some teacher weh nuh qualify, weh nuh know shit. Every minute unu change, change di teacher dem and a raise school fee and nothing bout unu. Avondale Preparatory, people, memba mi a warn unu. Don't send unu sons dem there and unu daughters, because dem a infiltrate gay, homosexual, transgender. They don't care about our future generation. Dem wish everybody come out and live inna shit pit. A doctor work mi normally do inna surgery. Battyman, batty wall buss out and nah no sphincter muscle. Dem cyaan even shit. When dem fi poop a bare shit water, everything just a run out. Unu nah go bring no battyism inna my house. Mi and Tiffany Shannon Myers stand strongly against homosexuality and my pickney. Mi nuh deh pon it. Unu waan do unu nastiness, unu do it. But don't do it round my child. How can my child be using the bathroom, where is a privacy matter, and the principal have the audacity fi a talk bout she a think fi expel? Expel yuh mama pussy wid how much grey area inna yuh pussy. Dirty woman. Right now, di heat and di rage weh mi inna, mi a tell unu, if yuh cut mi, yuh nuh see no blood. Cause dis woman a go tell mi seh she have transgender picture fi di desk. And di children dem seeing these things, wah unu send dem go a school for? Nuh fi learn. So wah unu a infiltrate inna di pickney dem, di young minds a tomorrow. Lady, mi nuh need di world, yuh know. Mi have Jesus Christ of Nazareth. Mi grow inna a house weh mi fear God. And mi know di commandments. And mi know di law of God. Unu cyaan teach, divert mi from my teachings weh my mother gi mi. Teresa Nugent weh dead, yuh teach mi good. That's why mi can talk and hold up mi head and know weh mi about wid my children and my household. Mi against anybody weh a bring in battymanism or homosexualism pon my children dem. I don't care if unu waan do it to nobody else, yuh know. Just keep away from my pickney, cause mi is a wrong, wrong mother. And yuh, Miss Dirty Principal, weh a behave like mi nuh have di right fi vocal or talk. My child is being targeted. My child is hurt. My child don't feel comfortable in the institution. And instead of yuh address di matter, yuh a try address my pickney. Old lesbian gyal, cause yuh a must lesbian. Mek yuh nuh have a problem wid likkle bwoys. All a di battyman dem weh mi know weh turn big man battyman a from dem likkle. Dat inna dem. Don't bring dat shit to my pickney. Unu tek it inna no diplomatic elite world, I guess I don't belong there. Mi will stay weh mi belong. Cause my pickney, unu nah go get fi tamper dem or turn dem inna no Sodom and Gomorrah. So my wisdom warriors, unu see weh dem a keep up inna di school door. Di government, yuh know, a keep up these slackness inna di school. Because look, dem have girls bathroom, boys bathroom, and transgender bathroom inna Jamaican schools. A from last year, yuh know, dis a gwaan, yuh know. Mi hear Talk Yuh Mind TV talk about it, yuh know. Mi hear Talk Yuh Mind TV talk about it. Dem have boys toilet, girls toilet, and transgender wid a picture pon it wid half girl and half boy. Labourite, unu see weh unu come to? Unu see weh unu government come to? My wisdom warriors, dem supm yah nuh fi happen. Dem supm yah nuh fi happen. Mi always tell unu, yuh know, a don't business weh a man waan do, yuh know, inna dem bedroom, yuh know. I don't care, yuh know, bout any guy, yuh know. But listen to mi, yuh a come push dis pon di pickney dem. Yuh a come push these things pon di pickney dem, a try fi confuse di pickney dem. Bredda, wi nuh inna dat. Wi nuh inna dat. And mi tell unu all di time seh Andrew Holness collect $1.5 billion fi promote dis Samoa agreement nonsense ting. $1.5 billion Andrew Holness get. Unu Labourite, and mi tell unu supm bout di Labourite dem. They know. They go around and spread propaganda and pretend like dem nuh know, but true dem shame like a dog. Dem shame like a dog. Shame a kill dem. Shame a kill dem. They know because a lot of Labourite come and comment and seh, him, unu a come talk bout Andrew Holness sign Samoa agreement. Show wi di signature. Labourite, yuh know, wi always come out and a cuss. My wisdom warriors, mi haffi laugh. Mi haffi laugh. So di Labourite dem know what is going on. Dem know. But yuh have some genuine people that don't know because they don't read. They nuh read. So dem just listen to di other Labourite dem weh a tell dem seh nothing nuh go so. But, and then somebody, yuh know, somebody comment and a seh how Mark Golding sign supm. Listen to dis, my wisdom warriors. Somebody comment, a Labourite, yuh know, weh always under everybody post. Let mi tell unu. Comment and seh how when Mark Golding was a justice minister, Mark Golding signed something. And when Mark Golding signed something, now dem change di name to Samoa Agreement. This is what the person, but yuh see, true dem shame. Mark Golding nuh sign nothing. Mark Golding cyaan sign nothing. A di government haffi go ahead wid everything. Mark Golding cyaan do nothing. So mi nuh know weh dis person a talk about. But true dem shame, shame a kill dem. Cause Andrew Holness sign battymanism inna Jamaica. But him nuh ready fi tell unu yet, yuh know. Him nuh ready fi tell unu yet. Him fraid. Remember, yuh know, when dem bring dis Samoa agreement to Andrew Holness, yuh know. Memba seh wi did a talk about it, yuh know. Di church did a lick out, yuh know. And Kamina Johnson, di foreign minister, weh she waan name, come out and she seh dem nah go sign it. She and Andrew Holness, dem seh dem nah go sign it because some things in there weh Jamaican people nah go happy bout. So dem seh dem delay it. And then dem seh dem nah sign it. But then last year, November, dem go behind wi back and sign it, and then Kamina Johnson came out and talk about it. So unu Labourite, unu out here a talk bout Mark Golding. Unu out here a talk bout Mark Golding, like, really and truly. Andrew Holness tell wi seh him a go bring in di hate speech law. Don't forget, yuh know. Don't forget seh Andrew Holness seh him a bring in di hate speech law. Why unu think Andrew Holness a bring in di hate speech law? Unu gwaan go Google Barbados hate speech law. Mi want unu go Google all these things and unu a go see. Andrew Holness nuh need fi bring in no hate speech law. Him nuh need fi bring in dat, my wisdom warriors, but guess what? Him sign di Samoa agreement, so him haffi come up wid a hate speech law because him haffi protect. So yuh see all a unu now a gwaan like seh, oh, dis and dat and unu nuh like gay and whatever. When Andrew Holness bring in him hate speech law, a different kettle a fish. That's why yuh see Andrew Holness a equip him security forces. Di only thing Andrew Holness do inna Jamaica is equip di soldier and police. That's it him do. Yuh understand? That is it. Memba seh him collect di money, yuh know. So unu know seh him haffi protect dem. Mi want unu know, yuh know, Jamaica, understand, yuh know. Andrew Holness collect $1.5 billion. So unu know seh him haffi protect dem. But di thing is, di Labourite dem a gwaan like dem nuh know. And out here a talk bout PNP, PNP want turn, go weh! A Andrew Holness sign Samoa agreement and bring in di battymanism inna Jamaica. So unu stop gwaan like unu nuh know. Di way how dem shame, my wisdom warriors, dem a hide it. Di way dem shame. But guess what? Unu see him Labour, right? Yuh a jump up bout Andrew Holness, unu a go feel it. Mi just sorry how PNP a go in deh. Seriously. I wish dem coulda separate PNP from Labour, right? So when Andrew Holness start pon unu dirty blouse and skirt, a unu alone get frig. Unu think a joke? My wisdom warriors, unu tell mi wah unu think about all this. Put unu honest opinion inna di comment section. Like up di video, share it out, and subscribe to my channel. And if you're new to my channel, welcome, mi people. Mi want unu run over to my other channel. It is called the PNP News Round. Subscribe and get me to 5K. Tell a friend fi tell a friend about Hot Offa di Press. Blessings. One love.